egatiba yense ya Kenya nigekwaba Kenya libaga lyokurwa amarorabo unabatagete kwenekerwa amagendero ne serikali yabo wetarasi chinjira au yamo yabo ne ya public participation na somokia oyo serikali ya county ya Nyamira nigo yaimokie gitambukiro na kwarigania abamenye be county ya Nyamira ase ogokora public participation imeyeje sub county chonsi na kuba abamenye abuli bagali ya bene kurwe birengereri byabo. My name is Esmond Bolo. I'm the sub-county administrator in Nyamira North. Actually, what is taking here place at Ekerenyo Youth Hall is public participation on County Annual Development Plan 2025-2026. You see, we have proposed projects which are first given first priority for the next financial year according to priorities. So the residents of this ward will have to choose on which projects to prioritize. So that's simply the exercise which is taking place. And actually, we are happy it is taking on, and we are satisfied with what is taking place. Ngokwana Zakari Ongech, ward administrator. Lero tuabwate public participation ya annual development plan ya 2025-2026. Wananchi ndo kimna tuabata timba ikirana. Twakwanira mangana ali ngese plan ye to discuss it. Abaro mbacha ba mentor kororo. Tuabiri kirense. Ga maoni ya wananchi bose munali ko. Abekiro report. Egere mwananchi akorerwe gasi. Magiga yabamenye kurwa chinsemo aho imeye county yiga kubwatuke birengereri byabo nigo ensemo yabo baganire serikali ya county kubakorera amagendero unabona uko bagakira kibara Chichiro na boigo kogorora kurenganamo na barabu ali atari kogenda burunge biamono njasa malita ngurugurwa machuki ikondo muraibo basase county ya Nyamira na inde itokolia rero nabona abere no mogoko nga ndobwa the public participation Ekerenyo ward kuna muroche chi project chigasene ko proposed chire across the county abo bisaba chire rero otoeresera amangana each project turoche ngi program mbiere Ekerenyo ward batirinde nganto tegete obonge bwa abantu egere chi project kachikobeko bantu mbaza kono complaining asegete ntuntua kodete ntuke ntua tebete gekoru igoto ko ba encourage next time bacha sobonge nechi project chiricha etire kurmaiga na chiro chibakore ntua bate bacha batuligelie chi documents chiria bacha basomera abantu tutaraso ko bange proposed projects chinde para tudebi chiri tuara bekire kurmaiga na kuchimotunjiri chitigarete toma na kumanyanga itoko bwate biamona seri bageri Nchena ngokwanira sechiro ya Bonyonyi nawondo chenga ya mori getenge backstreet ngo etere chire ya Bonyonyi ngera next to the Nyamira National Polytechnic but nganya korgereriwa and the population nene regard we have so many institutions to what the Nyamira National Polytechnic to what the Village Polytechnic Tawate kirwa boarding, tawate kirwa primary, tawate pre-primary ya Catholic, tawate IC girls, neighboring. So there are so many institutions inside media. The population nene. That's why it goes up. County government ya Nyamira. Eshuri kere mono amangana sanity korwara mago jawaro sie chireria etwara shades. Another thing ntwara chibohori mochirigire twikobeko mwino gari kitwa twade facility yanana twango saba moto vekire bohol echigo sawe population yediero wanafunzi nabange bamenyete mwine area Banyore amache aisaina ibagotumia ekerengererio igoro yo kwabasairi bagase serikali elio koenekia ogokorekana kwegasibwa ngo na buna etakire boigo nigo gyakoniretwe. Today I'm happy to see Vijara Gosiabo. Today I don't know Vijara Virai and which is okay.
Tia Nyamira boke akabija bila bire chinguru bila sukumegasi. Hiyo ndio kitu nataka peke yake. Inchuti baiga tobekere chiro bro nitwateba. Tubwati chiro na ntwigo kwe igoruga gaitubo gasi ekorekane revenue ekorokiruga itwaika na kinde kaunti chini. Asinsemo y'obulimi abarayinigo baboliwe wesokya na gokonya ebyombe na mono biria bibwatanetiamo n'obulimi ilio kwenekia ligesa ligiya na kolenganamo n'abamenya baiga ekaunti neimo kigoro. Samuel Tanguru kulicha Doimbo korwa Wanyamatuta Ward Kebirgo. Lero twarenga iga ase public participation wese migoro ya yo bulemi kolengana una twanyora twarra igo tware ntuga iga elinde tosemanie ng'aki tokonyora enchera yo kwegendereria mono ntwakwana igoro ya obutu bw'echingoko na gutwanyora buri bwango ase ng'encho yo konyora ebese bwango twaborie account etokonye ebisaisero byokurenda buna mano ebichuchu ekorega twanyora echingo kechi ngo twara chirubure ndio bobe twanyora bate bamba tokonye ande mbatorende ase ebintu ebyo bali torente ebintu byo bikogera chingo ko chitu chibe to niende tonyora chibesa koboko igo ntwarigere twaranga egento kerato konye kerusia abana ase obusaria nekero toranyore project yechingo kaya beire erinde tonyora chibesa tosomire abana baitu inche naende bono bonte neteke ombe gitu kya bagaka yonde chairman asero keseni tubwate keombe muna bagaka tokona kwirwanirira asenge njole nga ntoranyora musara twana kanyoro ndobora sabuni na biro bibyaligererwa byasirwa elinda baka muna batolega mwakanyo eno enkamoli gakona kulisia karura yakona kostebirira kamolika nabonera kororanga mbuyale na litotagote bwangu igo nabo tugusabanga serikali yetu eyo minto mwisimiwa egabana na temete kurwania nabo tugusabanga babwatirane elinde mirimo yebe bya boigo serikali ya county ya Nyamira nigo yakirwe ng'ambi muno asogusira obulimi asokubwatukira abamenye kurastinse mechiga chombe cha mabere kulinde nigo bayeburire serikali ya county gutuma bamanyi elio kubasomya unenchire yamo erene kyo kwenyorera kweliga saligiya. Inje Samuel Tanguru kunga umwalimu Moses Oginda inje no mumenyi Kebirigo ime ya Wanyamatuta Ward ase ebunge ya West Mogrango. Number 1 ongwakera account yetu ya Nyamira ng'ambi mono asogoto okoorganize gikao iki ya public participation ingaga iga Wanyamatuta intwiningi tutagete account yatoire echi proposal chinye ebinte binge bangete lakini iga Wanyamatuta intwe otutageta mangana koro kubuna aya agriculture kyagara Nyamira county ne county yatagemete mono oburemi buna tokwana iga buna twagambire twarigereire gente kemo kiratokonye negento gikurukunga obutugi bw'echingoko ase oburemi tukuboringa intuka tochikora obutugi bw'echingoko county government ya Nyamira chifida roads chipare chikiarosi guchigoso amakorime chibekwe omoram eliegere chitokonye goike chiro ne chire ya itubu na bone chiro ya Kebirigo nero tegemete mono ebe kuchitaya ebe kwa mache tokore ebiasara chinsa chintambe akatweka nonyensa ine saa 5 eliegere tonyare tukwegendereria eliegere tonyare koba tukwegendereria kibiashara and as such etogotebanga account yetu yatokorera maya ngaki yatokorera maya yatuigurire chi feeder roads lakini feeder roads echinjiri gweteka bono tigechibeke moram kigo chibeke moram amagena ito bono tocha kubeka inka tokurusia magena ito ngabona tokurusia magenanga aike chiro bwango nonye nondo utagete twamwikeri bwango egento gya kabere etogwa kere county government ng'ambi ya mono ase assistance yatoire omwaka era 2024-2025 ekiagera asa mangana ya agriculture injare ta mangana ya yechiombe amabere kirimari ntubwate Nyamira bono iga amabere onsi igakogenda aga naende nugwaka numbu ya tugwakanwa buna togenderete iga
tugusaba bone county ya Nyamira twa abantu bamanye babwata ubumanyi ekiagera ntubono ntubwate bumanyi buya egento tubwate resources kira available lakini ntubwate bumanyi ugo turagiye bicucu twaturage nkaga iga ntoko genda kenichiki twachikugorege cucu emia twaturage nkaga iga bono tutayeta aba veterinary abantu bali basometa mangana yobo ya agriculture bachega iga buna bono bunyamatuta iga buna rero twakorere gikai iga service yomo asobo obisi ye ward yomo MCA omweshimiwa Julius Matwera batorokererie baturangiriga Jumatano kiagera Jumaine na Aramisi neri tukuri chiruke biriko gikatonda chikoni ibintu bitu Jumatano ne Jumatatu tomera naga iga batubanga batoseme iriegere tukina so wa Nyamira ni county yamo emanyira samangana ya agriculture na ende tokorekana kwa bataka mono lakini turabanda kubonda bwetu ntutaraboleta bosio gaiga bororwe buna mogendrete gutorigereriga asinsemo y'obulendi nige serikali yaboliwe kwenekibuna obulendi ngobeko buli bwisenane na somo chiga Unyamira ase okubeka chitaya chisaine echo chirabe chikomuleka chingake chabutuko ejo babolire chibekwase chinsemo chonsi boigo serikali yiga nigo yaboliwe kwenekibuna abasayi bali bagokonya asinsemo y'obulendi koegwa ogusira eryokuba omoyo Nchamaliye tango rukuchemisi soa nkuru kenyero kya omondo ndenda service yo mugambia mu assistant chief witu ingana nda kwanere ya security etani yitongo kinere lakini tebwa tibolendi oisaine manobo tuko igotokonyare byosi bitagoire asenge nchobolendi botayororo kurama tuko kori nyuma iga ntwanyara abantu bako baichagdi abantu bakoruzwe chinyomba bagoitwa lakini abantu bakerwe bichana mbierwa asenge nchobolendi bwe town yeyo lakini bono no eto bakolega asiye tibabwatie ni support ekobadenda na ne chitochi banyore na ne chibuti banyore kare mbule gotwa elinde bakorera emiremeye yokorenda abantu betu bekenyoro ase igo tutete ne byane bitu bimiswe abana baita abange tibali ebaraidro tibabwati chigasi nende somigwe borokererwa mene gasi ya magoko nerera abakonya kare gasi chio bisi gasteyo barachigokora bairanera abande biasara tokore biasara ende basase byombe baungane elinde tabeto bagosirana ende bakine ke uchumi na ende kobwa mono itaoni yeitengo kinere asobolendi botali biasara tibi kogenderege kogero busali gopoko bobonge aseigo noyo mtakwa na mangane chitaya Park Street sinto bwati itayororo no basali obonge no bokoba ase Park Street yechi kwanyara abantu babera ichakti abantu baumisirwe abantu no montore wakore biasara nyoruri rwebinta abwate mwaso naende alisto kore biasara mnantu abangina gali ase para okonyoranga itaya njire chabege tuga igacha street lights chipara chitaya chiri chinde chirimete asande stoko bera alege sunde gwikira saa 12:30 twasikire biasara twachire nyumba bono igo tugusaba nga munyare ko bamogo tokonya baraibe ito chitaya chiri chinyare ko bachiwoka kewe abantu twakore biasara ya ikanonya saa 3 iga ekoera abantu bande mbaroro bakonyoru baicha gukora shopping chinza chiaerire bonekera yabeire gesunde muntu tekonyara ko bagakora no ene skumo bwate yanyarikana ngano ene abanya biasara batumie robokora ne bichane bigo etabotuko chi patrol mbabwente gosirwa barigereriwe account yerigereriwe nera abakonye akara basikari tobwata igo tobotosana basikari ya 50 as township basikari ya 50 bakonya abantu 25 akara township bwanta abantu 25 basikari amba akonyara ko barenda basapoti ebichane ebi chipatiro nchigenderete nikimoigwere toborendi bwabere Nyamira borobuya abantu bari korwanirwa batari korwanirwa asengenja abantu berure bakore emirimo eyo elyo kwenekia okorwa na kwena na kwirigasa nebintu binde asenchera engekerano amenye be county ya Nyamira nigo bayakire ngambu ya serikali yiga asoko beka chibara kolende nigo bayebolire kwenekia buna ngotichwa chire kira engaki elyo kwenekia bosombi boruburunge boigo nigo baganire kubeka chitaya ase chichiro elyo kwenekia obonchereri asenchera engikerano boigo serikali nigo yasabirwe kwenekia buna onsi ayigabere gagukonerwa na gusangwa kweneki wagokorekana elyo kwenekia ogusaseria we county yiga ya Nyamira Samaria tane onkoro kwa Peterson Barosi Nyaribo kurutauni sibu kenyero kiane kurukia bira nabo igona inche nago kirase ngenchonga twachire asoko umira no kugwakira omwaka aiga tukurigereria magenderera ito nganga kiagenderera tase town
ase tauni yaito mwesimi waito tio kimasira nabo ndoching'ana atemete muna chipara ichiara eta maega bwoeta nabo igo nabo nare gosaba ng'a noyo minto nyaribo egabana nero ko bakobwaterana bagenderere korosia tauni yaito rekana bya chipara chionchokane chibeka beku chiramu goeta iga ekoera ne chinyenge chire chitwara ogoete kokuya chipara ichiro chichi chigosoka yago chimagega ne chinde nchire chitarasokiwa okonyore goeta asa tambe netageta abanchini babange epara ya magega yanyore nchire segosokera abantu basokera kubwekera bakorondia asa tambe elindo mochira lyo rarokane biya muna chitauni chiri chinto kora aligere chibangire nogenda nakuru nabokora muna chigwete biya chiparo goeta iga biya kabisa abona ari gosaba ng'a amagendera yese kwabo etauni yeto gwegokina Samaria tango Gladys Murayungo kurwa township ase kenyoro kia Omondo. Lero mpere no moka singenjo twanyorire libago chase public participation kurwa maoni igoro ya magendera itase township ase town yeito. Ege kogere town yeito ne wenerete kine na igo nigo tugosaba barai baito kurwa mu MCA mpaka gwikero mugabana ama no mu MP yeito. Chipara chito nchire maega mune Backstreet nere yale metu maega ga iga egosio ko chiari cooperative or maega ga lie pare liga yaro eseti gumne getabo na ende ni gere nyerere mono ekuboeto bwa ni go boko nyara ko boko na ene kermo ko bagerana no ene pikipiki yo ke ko nyara ko bage ko be shida igondo gani pare yu nyare ko bage ko galibu na ende be kwerami egerekane ko be pare ngiya ye town tutagete obotugi bwe chiombe tutagete obotugi bwe chingoko nechipara chingiya echichiko enepo abantu obosombi bwe bintu ebito tugete tutagete koni gose tutagete gokora ebiasara nobotugi gokoreka buya nobosombi ase chipara cheito goika chipara chibe chingiya goika tonyore chinyomba chingiya ase togokora ebiasara ebi byaito naende goika tonyore chibesa financially tokonyu chibesa egere tokorere ebiasara ebi bichigotoimoki egere tukorera amakong'u ase chinyumba abana nkogenda bari chisukuru magega yaya iga onsi gukwanerwa amaisonsi nigo agoche konyara kobaga kurigiriria anene serikali ya county yiga ilio korora mbitamba kiroki serikali yiga erat konyara kobaga koira ilio gokorera bamenya baiga emirimo na kuyekinya county yiga asorobotirwa bene kuriga se county Nyamira inchigonguru kwa Polycarp Okara